is banning. Paano ka? Ito makasog. Tank ka, tank. Makasdan pa ka na. Your team is banning. The enemy is banning. Your team is picking. The enemy is picking. Please pick a hero. The enemy is picking. Adik naman ako sa Fanny. Putang ina nindo. Your team is picking. Tangina nindo, binan garo si Fanny. Ay, di. The enemy is picking. Ay, man palan. Pili man na karon ini. Ano nagpindot kaya? Wa man ako. Nagpayagi. Tigron. Ano siya? Sugod mo tulos. Di ba niya pusher? Ayan po siya. Bagal yan. Bagal yan. Hindi, ano lang. Attack, attack dulag, attack dulag lang. Dahil ano ini, taga-support ini. Isi-set mo si kalaban, papapunta mo sa kakampi mo. Basta tutuklan na. Ay, mahina ko lang yan. Dapat ato ako mag-ML. Siyempre, iba ng career ko. Mag-game na, tutok na. Hindi naman ako magpaano ng bata pag wala pa. Wala ako sa Pro 4. Oh, laruin mo to. Alin? Ganyan. Oh, maglaro ka isang game. Re-record ko na. Upload ko na ito. Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! Even death cannot deprive our iron will. This hammer is the most precious legacy of a great warrior. Iwasak tulos, eh. War benefits none. Iwasak tulos. First blood. Wasak tulos, eh. Wasak magagabos. My faith illuminates every darkness. Sige, mag-ready ka. March on. Sound the horn. Yan na, yan na po. Susugod na. An ally has been Ba? An enemy has been slain. Ano? An ally has been slain. Oh, laban ka. Ay, sorry. Launch attack! Beneath the lining of glory. Ma-shoot ka mo sa turret. Kailangan mo. A true knight never says die. Yeah. Request backup. Ay, ay. To protect our homeland is a knight's duty. Enemy has been slain. kakampi ini. Together we are the Light's Order. We fight to the end. Request backup. Burden. Duman kamo! A true hero has Launch attack! Banish the darkness! Daday! Enemy has been slain. An enemy has been slain. Slain an enemy. Retreat. Yabang ka. Yabang ka. I do not back down. Your team destroyed a turret. Honor, as I am the vanguard of the Light's Order. All retreat. Fire. Enemy has been slain. Enemy has been slain. Banish the darkness. Kala nindo, ano, galing ko talaga. A real man never hides in the Galing ko talaga, kunyari, kunyari. Destroy. Diba, ito, bagang, ano, kunyari, maula ako, sinilikan ko, nagyan ako, kala ko itong kalaban namin. Ang pinakatungkol ko, ako nag-save. Ano, hindi, madadakop ko siya. Launch attack! Wala kay itong kalaban, nakabalik na ako. Natakan ko. An enemy has been slain. Okay, ito pang laban. Oh, napaubos ka na sa kuya. Nilibutan, nilibutan na. Although I'm walking in the frost, Nilibutan sa bayar. An